Omi ọgbọ́n. Àpòjúmọ́ o. Ẹ jọ̀ọ́ ẹ sáré fún wa lómi ọgbọ́n mu. Omi ọgbọ́n àmúlòyè ni. Lẹ́yìn tí ẹ̀ gbòòrò yìí, wọ́n ní ká dá pàpà, ká pọ̀ máa wùwà, orí nínú àpà báyìí, wà pa wá. Omi ọgbọ́n, ẹ dákun kí ni ìtumọ̀ yín o? Ohun tí ó túmọ̀ sí ni pé ẹ mọ̀ pé ìwà inú èèyàn ló ń gbé. Ohun téèyàn bá máa ṣe inú rẹ̀ ló ń gbé. Ẹni tó bá máa ṣe ṣìnà kò sí nǹkan tẹ́ lè ṣe fún, á ṣe ṣìnà náà ni. Ẹni tó bá máa jalè kò sí nǹkan tẹ́ lè ṣe fún, á jalè. Ẹni tó bá ti jẹ́ ẹni tó máa parọ́ tí tẹ́ bá lè ṣe á máa ṣe náà. Ẹni tó bá tún jẹ́ ẹni tí máa ń náwó kẹ́ gba àkáǹtì ẹ̀ kẹ́ ṣe oríṣiríṣi gbogbo ọ̀nà ló máa ń pé òun ṣàánú. Ó túmọ̀ sí pé ìwà èèyàn inú èèyàn ló ń gbé. Ká dá pàpà kò ní kí àpà kó má wù àpà torí nínú àpà ìwà àpà wà rí o.